Mas música. Yo te conocí en primavera, me miraste tú de primera, de un verano eterno me enamoré. Yeah. Y esa despedida en septiembre, en octubre sí que se siente, noviembre sin ti me dolió también. Llegará diciembre, sigues en mi mente. Fueron 6 meses y por fin volver a verte. Llegará febrero, yo seré el primero en darte flores y decirte que te quiero. Puede que pase un año más y una vez sin que te pueda ver, pero el amor es más fuerte. Puede que el tiempo nos aleje otra vez sin saber dónde estés, pero el amor es más fuerte. Oh, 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 oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Ya le dije a mis amigos, yo no necesito a nadie, solo tú estás en mi mente. 1000 kilómetros cerca cuando los almas se suman, a lo lejos puedo ver. Solo pienso, solo pienso en ti. Solo pienso, solo pienso en ti. Ya mis primos saben tu apellido, que por ti yo soy perdido. Espero que también te pase a ti. Llegará diciembre, sigues en mi mente. Fueron 6 meses y por fin volver a verte. Llegará febrero, yo seré el primero en darte flores y decirte que te quiero. Puede que pase un año más y una vez sin que te pueda ver, pero el amor es más fuerte. Puede que el tiempo nos aleje otra vez sin saber dónde estés, pero el amor es más fuerte. Oh, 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 oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Oh, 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 oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Yo te conocí en primavera, me miraste tú de primera. No bin ku bo aura bin daña mi vibe mes. Mi ubo bin casa tu placa na Nike me. Laga mi mama ku stek mi ta daipe. Lun sa cuando con mi ta ready pa swipe. Na no sa mi ta capaz. Mi una no bin bin ataka. Tata ta pidi proteja mi. Nan ke wa mi patengan to será. Enemigo ta yenge mi dera. Pero mi mi fam kusita kak. Yeni na mapalotami. Hasta na ascolta che librami. Pero aki casi top na tabi sa what of off. Impossible porta ami. Mi te corre kay ng granny. Kung kera quick kick, di repente respetami. E ora iso mabirahan yan sa ke wigi rap tapami. Si no falla con mi family, so we look smoke nang. Bago mientras tanto te limpia mi look nang. Mi cara está cansado por mira mi oak nang. Mamira tengo droga pero nunca show nang. Nunca show nang, nunca show nang. Chiba tende, ende nang de blote que da pai tras de ende. Minta tiene duele, mi tampo tan fleco chiba quiere. Como antes pai botas, mi tal que de mi tiene. Anto vida ta un leshi. Mi que placa men que viva sin un stress. Demo na mabira lanto tu enchi. Kaya balo tata bula tu veste. Awa que riba yenko. Mi bo slip no, no bim pone pressure. Gusta placa quem no, gusta placa quem no. Mi tin 16, si mi bate 4 minha sobre 2. No bin ku bo aura bin daña mi vibe mes. Mi ubo bin casa do placa na Nike me. Laga mi mama ku stek mi ta daipe. Lo ke sa kuantu ku mi ta ready pa swipe. No bin ku bo aura bin daña mi vibe mes. Mi yu por bin gasta tur plaka na Nike me. Laga mi mama ku stack mi ta daipe. Lo ke sa kuantu ku mi ta ready pa swipe. Nan no sa ki mi ta kapas. Mi una no bin bin ataka. Tata ta pidi proteha mi. Nan ke wak mi paden anto sera. Enemigu ta yenge mi tera. Pero mi tin mi fam ku si ta kak. Mi una no bin bin ataka. Tata ta pidi proteha mi. Nan ke wak mi paden anto sera. Enemigu ta yenge mi tera. Pero mi tin mi fam ku si ta kak. I'm feeling so cool. Top to the bottom, just cool. Every little thing that I do. Damn it, I'm feeling so cool. Yeah. Woke up feeling like a new James Dean. I comb my hair like an old school scene. Feeling high like a late night summer of last year. Yeah. Standing there with the red dress on, yeah. A killer queen like a young Jane Fonda. Is it me or am I just having a good year? Lately I've been feeling so cool. Top to the bottom, just cool. Every little thing that I do. Damn it, I feel so cool. It's like, ooh, maybe I should bottle my nose. Settle for a dollar or two. Damn it, I'm feeling so cool. Must have done something right, cause all these lights are green, man, they look like palm trees. And every time that song comes on, it's about me. Oh, I feel like Post Malone when I get home. Sitting there waiting like it's Game of Thrones. And now that we made it, how complicated was last year? And lately I've been feeling so cool. Top to the bottom, just cool. Every little thing that I do. Damn it, I feel so cool. It's like, ooh, maybe I should bottle my nose. Settle for a dollar or two. Damn it, I'm feeling so cool. Woke up feeling like a new James Dean. I comb my hair like an old school scene. When I grow up, I wanna be just like me. Lately I've been feeling so cool. Top to the bottom, just cool. Every little thing that I do. Damn it, I feel so cool. It's like, ooh, maybe I should bottle my nose. Settle for a dollar or two. Damn it, I'm feeling so cool. Hey, hey, hey. Cool. Bos di Boneiru. Bos di Boneiru. Junior Rangers ta eksplorá. Mi a primintí ku lo mi splika mas di global warming. Bo a bisa ku hende ta produsí di mas carbon dioxide CO2 i ku esaki ta tapa mundu manera un deken i ta wanta kalor paden. Sí, e konsekuensia ta ku temperatura di mundu ta kuminsá subi. E kos ei sientífikonan ta yama greenhouse effect i ta kousa global warming. Global warming ta nifiká kentamentu mundial. Splika mas. E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bo djadumingu merdia bira kompleto i sabroso. Tur djadumingu di djedosor pa dosor di merdia Skina di Son, e mihó programa di salsa i montuno na mundu. Aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru, un programa yená ku sabor di salsa i montuno, produsí i presentá pa bo sirbidor Bob Harms. E invitashon ta ei, tur djadumingu for di djedosor di merdia, Skina di Son, aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru. Skina di Son, lekker! Ke rico suena mi son. Kada dia, mas i mas kliente ta usa RBC Digital Banking. Esaki ke men ku nos representantenan por focus riba ofresé bo konseho profesional. RBC por yuda mi apliká pa un fiansa pa mi renobá mi kas? Klaro! I fiansa di outo? RBC por yuda bo ku esei tambe. Ademas, risibí deskuento atraktivo riba interes. Dus ki ora bo kier pasa? Awor aki mes. Reimagine how you bank. Bishita rbc.com/loansdc of rbc.com/autoloansdc. Kondishonnan spesial ta aplikabel. bon tardi, bon tardi fanatiko di Pueblo Tur. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Bonaire. Wete ki dia? Awe ta djaluna kaba nuebe di sèptèmber di aña 2019. Mas ku kual ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki mi por kuminsá bisa bo ku e selekshon di Boneiru a gana kuater pa dos di British Virgin Islands. I a mustra tòg sierto rekuperashon pa lokual ta den nan liña di atake i tambe nan parti di medio kampo. Mas ku klaro, mas deporte mi 94.7 esta un desepshon grandi pa lokual ta trata e paramentu di kareda di garoshi. Dja sabra ultimo, Dios Tata dushi ta konta sigui asina aki na Boneiru ku e surtunan di bo mesa. Tur kos mester para bira un problema aki na Boneiru, mas ku klaro. Tremendo selebrashon ayera pa lokual ta trata Virgen del Valle. Piskadónan a keda sumamente kontentu pa lokual ta trata e tremendo tremendo ambiente ku ta tin na Sorobon. Nos tin pa bo tambe ku un notisia tristu denta for di Haiti, e kiper suplente di e selekshon di Kòrsou a fayesé na Haiti poko ratu pasá. Nos tin pa bo tambe un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin pa bo ku Boneiru ta pendiente pa hunga kontra di Bahamas, mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe ku otro di grandinan komo manager Rignald Jojo Wilsu a bai sosegá. Eksitoso manager den beisbòl Dòbel A na Kòrsou, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo ke mandi bon skit bon bai nunka minda paso taki tin deporte na 94.7 sinta duru sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta waña pitin pam pum garoshi na bai abou kaba na para kareda ai no. Y bon tardi, un bon apetit, pa bo come awor aki un bon probecho. Pa bo ka cabi come caba mas su claro pa tur esnan que bran salud un bon ocupacion y si bo haci awe pa bien bay bolo bin tur cos bon abri bo fecha natal awe cu ta 9 di september di aña 2019 mas cu claro. Prome cu nos cuminsa, nos ke tin un anuncio di parti di e Federacion di Biliard Boneriano, Febibo. Mirando cu tin actividadnan den e Complejo Deportivo George Nicolas, den su sala caminda cu biliard ta tuma lugar, e ora ey ta pone cu e campeonato di biliard cu mester a cuminsa mañan cu Dios ke, ta cuminsa djaweps awor. E kampionato di biliard ku mester a kuminsá mañan ku Dios ke, ta kuminsá djaweps awor. Ta skuif pa djaweps i ta mantené e fechanan ku ta un biliard ku ta djamars i djaweps. Ya, esaki ta pa tur ku ta forma parti di un ekipo di biliard. No ta kuminsá mañan ku Dios ke mas, pero ta kuminsá djaweps ku Dios ke e kampionato 2019, 2020. Pa locual ta trata un noticia toch un tiki lamentabel cu a caba di drenta ya for di Haiti esaki a caba di drenta poco rato pasa ya cu e keeper suplente di e seleccion di Corsou segun mi su fam ta Pieters a fayece na Haiti algo cu sigur niun hende niun hende no a spera. Ya, pasobra e wega di buelta, Kòrsou a bai Haiti pa bai hunga su wega di buelta, ora nan a gana un panada na Kòrsou den e selekshon di Haiti. Poko ratu pasá a bin e notisia ku e portero suplente a fayesé na Haiti. Nos profundo kondolensia na famianan di e pelotero òf di e kiper, e hungador aki, e portero aki. di selekshon di Kòrsou. Mas pa lokual ta ta deporte, e selekshon di Boneiru a sabi di gana 4-2 di British Virgin Islands. Despues ku nan ta den desventaha ku skor di un pa nada, Boneiru a bounce back i el a mustra poko progreso den su liña di atake i tambe den su mediokampo, mester bisa. Wanneer su defensa semper bai of tabata di un nivel aceptabel pa su weganan ke el a hunga. Pero nan a mira cierto progreso den e parti di di medio campo y tambe den e parti di linea di atake. 4-2 Boneiru riba British Virgin Island pabien pa e seleccion di Boneiru cu nan victoria di 4-2. Seguidamente Kòrsou a gana un pa nada di Haiti ku un tremendo gol di Sontje ku a sòri pa e úniko gol di partido tambe i mester bisa ku Juninho Bacuna ta un di esunnan ku a mustra ki kalidat di hungador e ta ya un di esunnan ku a regresá òf ku a regresá no ku a drenta pa promé bia. Den seleccion di Kòrsou y su habilidad pa hunga bala ta tremendo. Ta hunga den segundo division na Inglatera cu aspiracion pa bay ariba, pero su habilidad pa hunga bala ta sumamente bon. Juninho Bacuna den seleccion di Kòrsou. Kòrsou uno, Haiti sero. Un públiko respetá, públiko grandi a bin wak e wega aki na Kòrsou, Haiti kontra di Kòrsou. Mas ku klaro, asistensia tabata tremendo na e stadion Ergilio Hato. E men di e públiko aña kaminda pa stadion. Pendiente pa mas pa lokual deporte. Sa tantu Liga 222 a kontinuá den fin di siman ku ta tras di lomba e Liga 222 a kontinuá den fin di siman ku ta tras di lomba. Nos wak nos haña serka Suzy Quant nos a informashon di e Liga 222 ku partidonan ku a wòrdu efektuá. Den veterano ayera Asodobo 15, nos wak nos siña bon, Dragon sero, Asodobo 15 Dragon sero. Otro den veterano Happy Vets a gana The Brothers 9-8. Y den femenino Dynamite a gana di Yellow Birds 15-4. Esei ta partidonan cu ta tin den un fin di siman cu ta ayera, exactamente ayera 8, na Jossy Bocout Ballpark, anteriormente La Sonrisa Ballpark. Mas pa locual ta trata deporte. Deporte mi 94.7 mas ku klaro. Ta kere ku si ta segun mi ta awe no bai tin wega. E men di Aruba lo topa Antigua awe komo bishitante. I Boneiru na Boneiru awe na Bahamas. Ya. Men di Boneiru awe na Bahamas pa hunga seis or na na Nassau, ku ta kapital di Bahamas. Men di Boneiru awe ta na Bahamas. Ya, hunga seis or. Boneiru ta awe seis or na Bahamas. Bahamas ta e pais ku e orkan a pasa fuertemente. Ya. Di selekshon di Aruba ta hunga na Antigua. Aruba ta topa Antigua awe komo bishitante i Bahamas, na Bahama, Boneiru ta enfrentá Bahamas awe na Bahamas. Pendiente mamas pa lokual ta deporte mi 94.7 nos tin nos komentario di dia tambe den deporte mi 94.7. Sigur sigur un saludo pa Feliciano da Silva piloto un bon siman Feliciano. Ok. Ta asina ku den fin di siman ku ta djasabra Mester tin e karea di garoshi na Karpata. No bai ta Karpata no? E nami ta kere si. Karpata mi ta? Kestion. Na e parti ei, ya, mester tin e karea di garoshi ku ya tuma luga algun bia kaba riba e bahada ei. Bon, e organisadornan. A prepará nan mes den un forma úniko, ya, sumamente bon, biniendo, propagandando e e aktividat. E aktividat a kue un boost asina grandi, ya, pa mira tantu garoshi kompetí, estilonan di garoshi, E forma ku un di e negoshinan ku ta nos sponsor tambe ku ta FKP, FKPD, ku ta Auto City a sponsor diferente kos pa FKPD, e muchanan ku nos sa ku ta muchanan spesial di FKPD, ya. Ku nan shirt, ku nan tent pa nan sinta boy dje, ku dos garoshi ku nan a traha pa FKPD spesial pa nan por kompetí. Ya a bini Monty fe Kòrsou pa animá e kareda. Nos mes a tei nan. Ablief? Garoshinan tambe ku a bini pa kompetí. Ki men di un organisashon kompletu ta tin traha kos aki. Nos a yega einanan seis or di mainta. Nos a yega djasabra. Ami ku mi dos trahadornan, nos a kuminsá harma e tèntnan kuminsá harma. Nos a haña splikashon di e organisadornan unda mester wòrdu harmá, nos a harma nan nèchi nèchi. Ya. Nos a kaba, nos di okey, nos ta bai. Nos ta regresá mas atardi pasobra ku nos tambe lantando fe seis ora i meinta no te trabou i so nos tin e di, nos tin mas trabou pa hasi, ya. Nos ta bai, e organisadornan a pone nan kosnan fria, e e e eis a yega na ora, nos a topi nan un di e hefnan di polis ku ta Lopez. Nos a topa brandweer tambe einanan cu tabata Tico Rosario cu un otro un colega di dje. Nos a topa Cedric segun mi ota Eric Soliana tambe nos a topa einan otro juffrouw. Si kere nan cu lo ta tira bista pa cu safety cu siguridad noem maar op. Ya nos a topa einanan. No pa den oranan di atardi. Nos bin komprondé ke garea di garoshi a wòrdu pará. Pa motibu ku mester a tin mi sa ta tres òf ta kuater taya riba otro. Mi ke men di e hendenan ku ta òrganisá e karea di garoshi ta e fei trempan. Esun ku a duna òrdu no pa para e kareda di garoshi ku ta hopi na malu, ami mes persona tum'el. Pasobra un kaminda mester a bin pa para e kareda. Dikon bo no ta bisa hendenan tene un kos aki, dos tai riba otro no ta sufisiente, hasié tres, hasié kuater. Ma serio, bo sa kuantu trabou tin den e kos aki simannan largu? A pidi Alcy Anthony pa transporta e tayernan. Hamba pone su truck disponibel pa transporta e tayernan cu ta hopi tayer. N ta wega. Bon ta haña un duele mane tur e muchi FKPD ne cu a bini pa bin wak nan garoshinan core pa Auto City cu haci tur su esfuerso pa nan ta nechi bisti cu tur cu mesun blusa ke tent cu nan huur pa nan sinta boy dje pa nan mira careda tur esunnan ka las di dia nochi te ora mi a bay seca señor Laufer cu tabata djabierne anochi ainda ta tin hende ta bini puntra cu nan por keur nan garoshi. Te ainda señor Laufer tabata riba un di e garoshinan. Dikon nada por bai bon riba e lugá aki? Mi ta puntra mi mes. Mi ke men di, Ban serio ambo. Si ta tin mester mas tayer dikon no a bisa? Fo'i den siman nan a kuminsá na pone tayernan kantu. Dikon no ta bisa pone mas tayer riba? E kos aki ta ègt un kos pa kibra hende, pa hende desgustá. Si ta mi ta organisador, fine, mi ta buska, pasobra ta gastu tin envolví, trese hende fe Kòrsou, trese hende fe unda, hasi tantu gastu, hasi kiko, hasi tòrta, hasi bolbe, mi ta buska un abogado. Ko serio, mi ta buska un abogado. Ante esun ku a duna pèrmit pa para kareda ei, ta lanta un kaso kontra dje. Sea gana òf pèrdè. I si mi haña rason, bo tin ku paga tur e gastunan. Tur! Pasobra e kos aki ta un koi sokete. Hopi na malu mi ta tuma esun ku a tuma e desishon pa para e karedanan. Pasobra e kos aki ta inkreibel. Ya. N ta, n ta bai no. E no ta bai. E no ta bai. Ya. Ku tur rèspèt e no ta bai. Antobra nos ta bisa, Waki, kiko sa tin na Boneiru pa hende por bai? Kiko tin na Boneiru pa hende por bai? Nada praktikamente na Boneiru. Awor ta hasi tur e gastunan aki. Pero no, N ta apresiá ta para kare di garoshi. E por ta kua aktividat mas ke tin, ta par'el. Bon, mester ta tin tempu durante di siman. Tur tempu ta tin, Pa Tante awor Leni. ku boso por Kual bon si kontrolá. bo a bisa mi mes no, komo ku a bin harma e temp ku ta gastu, ya, pasobra ta wega. Tene e wòti bo por yuda transportá tayer, mi lo a transportá tayer. Na unda ku tin ku bai buska nan lo mi a bai buska nan pa transportá nan. Pasobra mi tambe a yuda propagandá e e e e e evento, anto es mas, mi ta mira e muchanan di FKPD pará bou di e tènt kaba ku un arma, ku tur e smak ku nan ta tin, ku tur e entusiasmo ku nan ta tin. Ban serio! Un abuso di marca mayor, ruman. Ama komentá. Tristu! Ama komentá mahinta kaba riba e e asuntu di paramentu di e e korementu di garoshi. Ta mesun kos nan a hasi tambe ku ku regata ku awor aki a bira algu un regata ku nos ta tin asina bunita ku tantu boto di piskadó ta biniendo for di Kòrsou, for di Aruba. Anto pa awor. Pa awor nos no tin esei mas, pasobra gewoon un desgusto entre di e e botonan di piskadó di Kòrsou pa nan yega Boneiru ta tantu kosnan tin ku hasi. Mi ta mi mi ami a kuminsá pensa no ku mester tin un pensamentu tras di e aktividatnan di Boneiru aki ku nan ta hasi asina aki. Pasobra ta imposibel dikon no a kontrolá for di djabièrnes òf Djabièrnes ta dia liber, pero fe djaweps por a kontrolá tur e kosnan ei, bisa e hendenan, anto nan ta tin tempu e ora ei pa djabièrnè, a lo ménos ku si tòg ta dia di Boneiru, tòg nan lo por a bai drecha tur e otro kosnan i tambe djasabra promé ku e e kareda. E kosnan aki, si nos sinta ketu shonnan, si nos sinta ketu na Boneiru aki, sin habri nos boka, sin papia, E kosnan aki ta sigui bai fin man, anto ami ta haña e koki masha masha yamer mes, hopi yamer. Meskos tambe e dia di Rincon. Mi ta, mi, ey, ami ta kere no dia di Rincon ki ta bringa, nan ta brigando e di tur, di tur banda no, pero di tur manera nan ta bringando e e dia di Rincon, bo ta mir'é. Pero danki na Dios ku nan ta fuerte para ku ainda dia di Rincon ta ta on pasobra asina ki nan a kibra kasi tur nos nos aktividatnan no di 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 nos aki na Boneiru anto kaminda ku di bai na tin kamin di bai anto awor ora ku tin kamin di bai bosan ta kibra ko tambe no por. Increibel, increibel, berdad bo tin rason Tante Lenny, hopi rabia bo ta haña, hopi rabia bo ta haña den bo kurpa, ko serio. Ami ta hende ku sa e rabia. Pero si bo mira kuantu esfuerso tin kon e hendenan aki a traha di dia hasta nochi pa pone mas garoshi disponibel, mas garoshi pa kore, tur e sènnan ku ta hinka den e kos aki, bo ta kohe garoshi, e kare di garoshi parele, bo ta un abusador di marka mayor. Ya, mi sa ken a tuma desishon aki pa para e karedanan, pero bo ta un abusador di marka mayor. Ya. I mi ta bis'é i mi ta ripitié, pasobra imposibel pa bo por kibra un par di mucha di tur e hendenan ku a bai pa wak. E mucha FKPD nan bon tin duele? Bon tin duele? Ban serio ambo. E muchanan ku tur nan ilushon pa wak nan garoshinan kore, èf hard ambo. Si ami ta sa ku mester mas tayer, mi ta dispuesto di pone mi truck. Mi ta dispuesto di bai ku e van mia ku nos tin awor aki, liemnia ku tayer bin pone tayer. Pero no para kareda. Dios tata dushi. Ai ai ai. Pero ya. Atrobe t'esaki t'e Boneiru. Bon bon. T'esaki ta un par di hende ku ta tuma desishon deskabeyá. I mi ta mira, mi a mira manera señor Lopez, mi a mira Tico Rosario, mi a mira Soliana, nan tabata trankil, nan tabata rustig, nan tabata hari, nan tabata kontento. Mi ta kere ku ta nan lo a tuma un desishon pa bai para niun kareda, pasobra Fe ora m'a mira nan a bin fo'i trempan nan tambe a bini. Ya, nan a bin fo'i trempan pa bin hasi nan trabounan ku nan mester hasi. Ta mira Lopez ta saka un par di potret etcetera. Mi ta kere ku nan nan tabata tur trankil ku tin mi ta mira ku ta nan lo a tuma un desishon pa para niun kareda di garoshi. Ya. Inkreibel. I e ta bisa gezaghebber a hasié. Anto e ora ei si, ya, e kos ta mustra mahos, rumannan. Mahos. Nos papia mes di dia di Boneiru mes e loke a sosode banda di bestuur kantoor ei, esei ta deporte, pero esei tambe wak kuantu ya kos a bai rònt mundu kaba ya, wak riba bo Facebook wak kon e kosnan a bai na ingles, kamingu tur hende ta komprende ingles, mayoria hende wak kon e kos a bai mundialmente kaba. Ay no, lego maña. Ay. Nochi Willem lo tin mas den su programa, pero ami hopi disgustá mes ku e asuntu di garoshi aki. Hopi mes. Pero al be al, nos sigui ku mas di deporte. Ekipo di New York Yankees ta siguiendo moviendo tremendamente bon pa lokual ta trata e parti sigur di beisbòl di Grandes Liga drentando e ultimo luna di beisbòl di Grandes Liga. Mas ku klaro. I mester bisa ku beisbòl di Grandes Liga den su rekta final, kere mi, e ta interesante sigur pa e wild card. E wild card ta un di e aktividat òf un di e partinan ku sigur ta por wòrdu bringa tot te met. Mas ku klaro e wild card den beisbòl di Grandes Liga. Nos wak aki rapidamente. Ayera Yankees a bolbe dal Boston atrobe. Yankees a tuma un un distansha hopi rabia ariba ekipo di Boston. No di Boston di dos lugar, Boston di tres lugar mester bisa. Pero al be al un pabien tambe pa es fanatikonan di tennis. Rafael Nadal a bira kampion den maskulino di tennis na Merka, US Open. Nos tin oyente nan, oyente bon tarde den aire. Wati bon tardi. Tene ki ta bon si ku no pueblo di Boneiru mester haya sa si ta ken ta e hende ku a tuma e desishon ei na a la ultima ora pa disidí di par'é sin avisá e hendenan ku mester mas tayer. Pueblo mester haya sa si ta ken. Danki. Ok, danki na Dufi Martijn. Ya, hopi hende ta mustra dede riba señor Gezaghebber. Ya cu e dianan aki, ya, lamentablemente den mal spot tur banda cu bo mirele, ya, y nos no sa, nos no sa, nos ta bay huzga niun hende tampoco, pero, ya, esun cu a tuma decision ta hopi robes, ruman, hopi, hopi na robes. Mi, mi kier sa lo bo no tin sentimento di humano den bo curpa, lo bo no tin. Kere mi. Ya? N ta pa pone niun hende kontra bo, pero esun ku a tuma desishon di para e karera ei, lo bo no tin un sintimentu humano den bo kurpa. Vooral ora bo mira e mucha di FKPD nei. Kon kontentu nan tabata ta. Bo no tin, bo ta humano. I si bo ta sinta riba un stul di tuma desishon, mihó bo bai. Ta mihó bo bai. Kere mi. Nos tin pa bo beisbòl di Grandes Liga. Nos wak e standing. Yankees ta ocho wega y medio riba Tampa Bay. Boston si a yobo nochi. Nan a kore ku e general manager tambe. Awor esun ku a tuma desishon mihó nan kore kuné tambe. E general manager di Boston nan a kore kuné ayera. Ya. Dieshete wega y medio atras. Toronto 39, Baltimore 47 wega y medio atras. Den divishon sentral ekipo di Minnesota Twins ta riba, sinku wega i mei riba Cleveland, bintisingu riba Chicago White Sox, trinta i sinku mei riba Chicago riba Kansas City, Detroit ta 45 wega i mei atras. Houston ta riba nuebe wega i mei riba Oakland, Texas ta 22 wega i mei atras, Los Angeles Angels ta 27 wega atras y Seattle ta 36 wega atras. Mi wak e mihor record cu tin den baseball awor aki ta empata e ta Yankees cu Houston. Tur dos tin 94 gana 50 perdi. E ta empata e mihor record den baseball di Grandes Liga awor aki cu empate mas cu claro. Entre Yankees y Houston. Si nos bai Liga Nacional, Atlanta Braves, tremendo, nan amplia nan ventaha di sinku wega ku nan a kuminsá den e siman ku a kaba ei ariba, nan a amplia na nuebe wega di ventaha riba Washington, dieskuater riba Philadelphia, dieseis riba New York Mets. Miami ta 37 wega atras. Esaki ta e ultimo luna lubida di beisbòl di Grandes Liga, promé ku playoff kuminsá den òktober. San Luis ta riba kuater wega i mei riba Chicago Cubs. Chicago Cubs tambe a risibí un baha, manera nan ta bisa, di e hungador Baez, ku a kibra su duim, mi ta kere frakturá su duim. Baez ta sigur ku Baez ta hunga mas e aña aki. Esaki ta un di e mihó hungadónan di beisbòl di Grandes Liga ku tin awor aki, Baez. di ekipo di Chicago Cubs. Chicago Cubs ta kuater wega i mei atras, Milwaukee seis wega i mei, Cincinnati dieskuater wega i mei, ekipo di Pittsburgh tin diesnuebe wega i mei, diesnuebe wega atras. Los Angeles Dodgers tin e mihó rèkòrt den Liga Nashonal, nan ta diesshete wega riba Arizona. 23 riba San Francisco, 25 wega i mei riba San Diego i Colorado ta 32 wega i mei atras. Esei ta beisbòl di Grandes Liga. Mas ku klaro, òl bei òl, tremendo tremendo beisbòl di Grandes Liga. Tantu mensahe a kuminsá drenta aki nan. Ya, nos no por bai resa tur e mensahenan. Ya, e ta nan ta masha hopi mes. Tur ta relashoná ku e paramentu di kare di garoshi. Ya, nos ta laga esei te otro un bia ku nos lo bole amplia, pero awor aki nos lo no bai pasa tur e mensahenan ku a drenta aki di over di e asuntu di kare di garoshi. Mas e mensahenan tambe nos haña ta di e keeper di Kòrsou ku a muri na Haiti. Ya, ta fastioso, hopi fastioso. Keeper di Kòrsou ku a fayesé na Haiti, esaki keeper Pieters, Van Pieters, ku a muri na Haiti. Ya, ta di lamentá, sigur sigur. Mas pa lokual deporte, no e gran personanan ku a muri tambe ta señor Jojo Wilson, a bai sosegá. Ya, Jojo Wilson, mi mes conoce Jojo Wilson tambe, ya, no como hungador di beisbol, mi conoce Jojo Wilson como manager di ekipo di Royal Scorpions, ya, Jojo a maneha ekipo di Royal Scorpions di un forma tremendo mester bisa, y e tabata un di e managernan exitoso den beisbol dobbel A na Kòrsou. Den fin di siman cu ta tras di lomba, na edad. Nos por ehempel di 77 aña, señor Jojo Wilsu a bai sosegá. Pas na su restonan mas ku klaro señor Jojo Wilsu tabata un de tremendo tremendo managernan ku ta tin den beisbòl na Kòrsou. Mientras tanto ekipo di Royal Scorpions a derotá ekipo di Wild Cats den fin di siman ku skor di 4 pa 6 ku relativa fasilidat e Scorpionnan a pika e pushinan brabu i a gana ku skor di 4 pa 6. E Piratanan di Santa Maria a binchi atras pa gana ekipo di Groot Kwartier Stars ku skor di 11 pa 5. Tur esaki den beisbòl dòbel A na Kòrsou. Si nos tuma nota di e standing den beisbòl dòbel A na Kòrsou, nos tin ekipo di Wild Cats ariba, sinku wega i mei riba ekipo di Santa Maria Pirates i seis wega i mei riba ekipo di Royal Scorpions. Santa Rosa Indians ta nuebe wega atras, Marchena Braves ta 11 wega i mei atras, Groot Kwartier Stars ta 14 wega i mei atras i Firebirds ta 19 wega i mei atras. Ekiponan, brief? Dal bai. Ekiponan ku chèns pa klasifiká grandi grandi, Wild Cats, Santa Maria, Royal Scorpion i ekipo di Santa Rosa Indians. Mas ku klaro, Marchena Braves tambe tin chèns, nan ta nèt Dos wega i mei tras di ekipo di Santa Rosa Indians. Si. Nos haña diferente yamada ku ta ta pidi nos pa òf pa bisa nos ku e ku wòrdu por bisa ku e keeper di Kòrsou a fayesé. Mi ta bisa nan si na telefòn ku nos a pas'é kaba na promé instante pero mi ta kere ku si bo por ripitié pasobra mi ta hañ'é riba mi whatsapp tambe. Ku basta hende ta ta bisa. Sí, e keeper mi ta kere hopi hende lo konosé. E keeper a bin Boneiru, mi ta kere den ta hunga den ekipo di Jong Holland ku bia pasá ekipo di Real Rincon a gana. Keeper di apellido Pieters, ya. Te ta esun ku ta e keeper suplente ta, ta e keeper ku ta hunga promé, so Room ta e e keeper principal di ekipo di di Kòrsou, ya, di e selekshon di Kòrsou. E ta un keeper suplente. I e ta esun ku, segun nos informashonnan ku nos a haña, a fayesé na Haiti. Debí ku e selekshon di Kòrsou a gana un panada den fin di siman na Kòrsou i nan mester bai Haiti pa bai hunga e wega di buèlta. Anto e wega di buèlta mester a tuma lugá, ta kere ta mañan. I akinan e keeper a fayesé na Kòrsou. Ya, na Kòrsou no, na Haiti, perdon. Pero ya, esei nos haña mas informashon over di dje. Ta nos yamadanan nos haña, ya, nos a haña e e esei for di fuentenan ku ta duna nos informashon fe ora nos a kuminsá e programa. Promé ku nos a kuminsá ya kaba nan yama nos bisa nos kaba ku nan a drenta ku un notisia último ora, un radio di fo'i na Kòrsou, un radio fo'i na Kòrsou. Ku e keeper a fayesé. Si, e e keeper ta un keeper di Vesta. Ah, di Vesta. Su nomber ta Georgino Pieters. Pieter. No Pieter. Pieters. Pieters. Pieter. Ok. Ok. Bon. T'esei ta e informashonnan ku nos ta manehá te na e momentunan aki. Danki tòg pa e informashon. Ozzie Albies a konektá homerun den fin di siman, su di 21 di temporada. Ozzie Albies ta e segunda base di ekipo di Atlanta Braves. Jefferson Profar a conecta home run tambe su di 20 den fin di siman tras di lomba. Jefferson Profar ta hunga den ekipo di Oakland. Xander Bogaerts a bira e di tres pelotero di Red Sox pa conecta 1000 hit prome cu 27 aña. Esaki ta un tremendo noticia di e Arubiano Xander Bogaerts cu ta hunga shortstop pa ekipo di Bosox, Boston Red Sox. Ya. Michel Pinedo. Pineda, perdon, a suspendé pa 60 wega sin derecho di pago. Esaki ta di ekipo di Si, esaki di beisbòl di gana di ekipo di Minnesota Twins. E men di 60 wega sin derecho di pago pa motibo di sustansha prohibí. Si. Nan ta bisa tambe ku e keeper Giorgino Pieter a reforsá e ekipo di Juventus aki na Boneiru aña pasá. Korekto, korekto, korekto. Tambe. Korekto. Nos ta tin, nos tin un medio konfushon entre esun di Holland tambe. Sa tur pam tabata Pieter, segun mi. Ja. Ja, pero al bij al, ja, e kos ta dal hopi hende duru, no? E ta dal duru. Se ta dal duru, pasobra ku bo ta bai, bo ta bai hunga. Na Haiti bo a gana un panada na kas, e moral ta haltu pa bo sigui. Bo ta yega, bo ta mira ku un keeper ku bo a bai kuné a fayesé den un pais ku ta fo'i bo pais, fo'i bo isla i ta un sorpresa. Sí, e ta un sorpresa. Sí, e ta un sorpresa. El a trese kuné wòti ku pa ora ku e promé ku hende nan ki biaha, kalke ekipo biaha, si nan por hasi un. Un test of algo. Ah, nunca coi bon Bo no sa nunca si, pero. Shen shen, pero bon, un dame bon sa, bo ti bai wak un autopsia pa hasi, bon sa, si bo corazon dici para awor aki ta leni, ta para, ta para. Si, ta, ah, di masi cu bo ranca cabuya, cu en ke estado, no. No, bo, bo por crea en ke. Bo por crea en ke. Bo por crea en ke. E dicidi para, esey ta, esey ta berdad si. Dice que señor Boy, den. Den e parti di trae noticia mas cu claro hunto cu Norwin Concepcion Willem. Den fin di siman tambe ekipo di Si? Si bisa. Bo ta bisa meneer Boy. Si, bo bisa nomber completo. Frans Boy. Frans Boy. Si, Frans Boy. Frans Boy lo Si, ta pa nan den kere ta trae Ramosito Boy. noticia. Frans Si, Boy. esei ta. E Boy ta cua Boy e ta. Den fin di siman ku ta hasi lomba ekipo di Azteca tambe a bai dal algun wega di training. Nan a bai un trainingscamp aya na na Kòrsou serka nos amigo Nelson Tremus. I nos haña informashon di Essa Similer ku tur kos a bai bon na Hermana Isa Kòrsou ku ekipo di Azteca Billiard Team a bai Kòrsou den fin di siman ku ta tras di lomba. No lubida, nos ta bolbe ripití ku e kampionato di biliard no ta kuminsá mañan ku Dios ke, debí ku e sala di Kompleho Deportivo George Nicolaas ta okupá i tin otro aktividat mañan tambe. Awe i mañan tin aktividat den e sala i ta kuminsá djaweps ku Dios su poder. Mende tuma nota di esei. Mas pa lokual ta trata deporte, deporte mi 94.7 mas ku klaro. Pa lokual ta trata. mas di deporte. Mester bisa tambe ku ya tabata sumamente great ayera pa bo bai Sorobon un ratu pa bo disfruta di e dia di Virgen del Valle. E piskadónan di Boneiru aki a uni manera semper i tabata tremendo tremendo e ambiente. Hopi di e piskadónan ke wòrdu rekonosé, otronan haña nan premionan. No, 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 tabata tremendo. Mi ta felisitá e organisashon, mi ta felisitá ku e forma ku e kos a bai na Sorobon. Tabata un ambiente ameno, masha great mes i rumannan. Poko bia bo ta mira tantu union asina den e parti organisatorio i sigur e piskadónan di Boneiru akinanan den un parti sumamente bon mes a sabi di Ta i i brinda e kalor ku nos mester tin na Boneiru aki ku ta un union enorme entre piskadónan aki na Boneiru. Den fin di siman tambe tin e tournan pa lokual ta trata ofisial motosiklistanan pa lokual ta trata dia di Boneiru. Mester bisa ku e motosaikelnan ku a pasa rònt Boneiru den e tour ku ta tin sumamente bunita masha hopi mes ya i Tabata un fin di siman kaminda ku e sport of kon ku yam'el e e pashon pa ku e motosaikelnan aki rònt Boneiru. Bo a mira nan pasa Tante Leni? E motosaikelnan? Bo a mira nan pasa den fin di siman? Bo a mira motosaikelnan pasa den fin di siman? Si, tabata great no? Hopi great, hopi great, hopi nèchi, hopi nèchi, hopi nèchi, kolorido. Ya, un danki na esun di Kòrsou ku a bini, esun di Arubanan tambe ku a bini. Esunnan ku a kore di Boneiru tambe tabata un tour espektakular mester bisa i bon trabou tambe di Kuerpo Polisial di Boneiru ku tabata dilanti i na final tambe nan ta tei kaminda ku nan tabata guia e tour aki pa pasa diferente parti di Boneiru. Mas su kla ta haci un yamada? Bo haña un yamada? Kiko ta tin? Nos a haña un yamada di un señora ku ta bisa e no tende wòti Duna kondolensia na famianan. Sí, nos a bisa. Nos a bisa nan ku Watty a habri ku su programa ku esaki, ku e notisia. Despues di esei nos a haña basta yamada ku a bisa nos pa bisa Watty kòrda ku ki tal i tal kos a pasa. Nos a bisa nan nos a pas'é kaba, p'esei nos a ripitié. I nos mas sentido pésame na famia di Georgino Pieter. Ku ta e Keeper suplente. e keeper suplente di e Selekshon di Kòrsou. e selekshon di Kòrsou ku a fayesé na na Haiti. Korekto. Ya. Nos a tin e notisia feo ora nos a drenta. Mi yu homber yama mi. El a bisa mi, Papi, mi ta skuchando radio di Kòrsou aki. Nan tin un notisia ultimo ora aki. El a splika mi presis ku e keeper a fayesé. Ya, di modo di hasi. Ta asina ta bida. Bida ta awe bo ta ei, mañan bo no ta ei. Nos tin eksaktamente ta bira kuartu pa den studio di Mina 24.7 i ora ku nos yega e ultimo diesinko minütnan ta momento ku nos tin ku bai na Trece e parti comercial tambe dilanti. Nos oyente a oyente bon tarde den aire. Bon tarde. Bon tarde. Si ba babo radio Bon tarde Baluart. Babo radio antigi, por favor. Si, m'a bai. Ok, dal bai no. Si, mi ke manda condolencia tambe, condolencia tambe di mi di parti di Max Sumter. Pasobra mi mi conoce bon bon cada mi yega e ta bisa ta ta tata di Rowendy Sumter aki. Ja. Pasobra el a un el a un guru hunto cu Rowendy Sumter. Y tambe e ta e ta e tabata di Santo Dominguito, e tabata di Santo Dominguito prome, despues el a pasa pa pa Vesta. Pero mi ta mi ta kere cos ta duro. Ya, ya. Ma no tin idea na ke a pasa, ba kiko a pasa. Hm? No tin idea kiko a pasa ainda. No, mi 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 ntende si kiko a kiko a bay robe. Ya, ya. E seleccion ta hunga toch of e no ta hunga? No, mi sa si ainda. Mi sa nan ta, pasobra ta mañana nan ta hunga. Mayan, korekto. Pero bo no sa si nan a tuma desishon ku nan no ta hunga e wega òf nan ta hunga e tòg? No, no, mi no tende nada ainda. Ok. Ya, ya, ya. Pero tur kos ku ta indiká ku e selekshon a yega bon. Si, si, ya. Ya, ok. Danki. Danki, bon. Si, si. Selekshon a yega bon. Mester bisa nan a biaha den mesun avion ku e selekshon di Haiti a biaha. E selekshon a biaha den mesun avion ku Haiti a biaha tambe i nan a bai pabia nan e wega di regreso, e wega di si regreso na kas. Ol be ol. Ya. Ki bo bisa? Nada. Nos ta bai termina nos seccion di deporte. Ora cu cuarto pa a bati den su numero 24.7. Si? Ataca di corazon, ya. Ataca di corazon ta un cos cu bon por premira. Ya. Ta algo cu, ya, e ta silent. Ta den silencio ta atacao. Nos ta yega te aki cu nos seccion di deporte y nos ta clausura e parti aki. Despues nos bai e parti final di nos edicion di deporte pa awe cu ta nuebe, nuebe, 2019. Ta bon pa bo casa awe no? Nuebe, nuebe, 2019. Ya? Isa bek nos casa comercial. Carniceria Latino, pe carne mas dushi, mas sabroso di mundo, te carne ku bo ta na Carniceria Latino, mas ku claro. Bo tin pensa di cushina un bon yambo, bo ta cumpra bo rabo, bo carni sa, bo repchi salu, tur esaki na Carniceria Latino. Ya bo cabaron seco, bo por tira den e yambo, masha dushi mes. Bo tin ku pensa di cumpra un bon bonchi, awe ta di come bonchi, awe ta chaluna. Bo rabo, bo carni sa, bo repchi salu. Masha dushi mes. Ya, bo soseshi, esun rookworst ei tira den dje. Shi bon poloi. Come duru, come dushi no ku bo funchi. Masha dushi mes. Carniceria Latino. Nan ta warda bo. Alta Credit Services, nos hendenan di Gacha ku Wichi. Ya, nan ta sòru pa bo pòst yega te den bo porta di bo kas, te den bo brievenbus. I nan ta hasi un trabou estupendo. Ya, ora bo no ke pa bo pòst resultá den otro brievenbus, Mihó bo laga gacha ku wichi sòru pa tur bo pòstnan yega tur kaminda ku nan mester yega. Nan telefòn ta shete no shete ochenta i ocho ochenta i nuebe. Yama nan. Nan ta warda bo. New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng. Antriòl pa riba, antriòl pa bou, den stashi trae montaña tur ta kumpra serka Long. Paso Long ta bende bon barata. Klaro. E ta bende tayer, e ta bende tegels, e ta bende tambe camara, e ta bende porta y bentana di aluminium, e ta bende armband, e ta bende cadena, e ta bende. No, ta masha hopi cos ta bende. Aparte di e supermercado cu e tin. Tur esaki na New World Supermarket. Nan telefon ta shete uno shete bintitres 32. Ackerman Auto Supplies, cu nan Hyundai, cu nan Mitsubishi y tambe Ford. Modelnan 2020 a caba yega. I nan tin un kantidat di outo tambe second hand tambe ku nan ta bende. Ke mende bo por atmirá sea un outo nobo òf un outo second hand na Akkerman Auto Supplies. Nan tin un garashi tambe ku ta tremendo tambe. I tur esaki ku un preisnan fabuloso ku nan ta ofresé bo aki riba outo na Akkerman Auto Supplies. Shete uno shete bintitres, no, si, shete uno shete ochenta i seis seis shete na mi telefòn. Shete uno shete ocho seis seis shete. JC Herrera tambe ta hunto cu nos. JC Herrera ta agente di Amstel, Heineken, Amstelbright, Zulia, Vita Malt, Malta Amstel, San Pellegrino, Juice Apple Fresh, Ponche Bonaire, hay, mucho hopi, mucho hopi pa menciona, Zeta di Oro, wow, mucho hopi pa menciona, no, kere mi. Hopi kos nan ta ofresé bo nan di JC Herrera. Nan ta keda na kaya Amsterdam. Nan ta warda bo. San Pellegrino, si, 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 abo san sponsor, no? Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, bearing, pump, jas, Napa ta keda Napa. Bo mester na Boneiru awor aki, N ta un sekreto ku kaminda nan ta hopi den mal estado. Sòru pa bo tin taira di Napa Auto Parts bou di bo auto. I si bo ta pensa un dado momento ku e seta ku bo ta usa no ta esun bon bon, Valvoline di Napa Auto Parts un esetanan renombrá mundialmente, Valvoline di Napa Auto Parts. Nos tin tambe Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ta yega i a pega. Si bo tin pensa e fèrf bo kas, no tin no di warda pa desèmber yega, bo kore kabei gai, ata bo ta kore buska fèrf, bo ta buska koló, bo ta buska ròl kuas, bo ta buska bòk kuas, bo ta buska penseel, no. Fèrf bo kas awor aki no. Si bo tin e moda asi awor aki, ya, bo ta fèrf e nèchi, tuma bo tempu, anto bra tur kos ta keda ship un poloi ke fèrf Valspar di Weima Boneiru. Special Security Services tambe, ora ta trata di entrega di plaka, buska plaka, yena bankomatiko ku plaka, ta Special Security Services nan ta buska. Pasobra nan ta e úniko kompania ku tin un trùk blindá na Boneiru. Niun kompania di seguridat mas no tin un trùk blindá ku ta Special Security Services. Nan tin mas di ochenta hende ta traha pa nan. Special Security Services ku Benito Dirks na kabes, nada por bai robes. Na kaya Nort Nikiboko nan ofisina ta keda. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Awe tambe bo prueba bo suerte na Loteria Spa Boreal. Claro, tin ora bo mester prueba bo suerte, bo no sa nunca, suerte por hari cu bo. Anto Loteria Spa Boreal ta na bo wega di number di Corsou y di Boneiru ayera. Ayera a sali na Corsou. A sali seis nuebe bintitres den cabes, 48 44 di dos, sero sinku 87 den bom. Wega di number Boneiru a presenta cu 37 sero ocho, 47 43 i seis dos seis nuebe. Esei ta tantu wiki numero Kòrsou i wiki numero Boneiru pa fin na kortesia di enenan di Loteria Spa Boreal. Ta no lei mester dal un disko di Camilo Sesto we. Camilo Sesto no muri, Camilo Sesto. Bo sa toka Camilo Sesto we? Si, Camilo Sesto. No a muri. Tin un bunita bo mester buta un despues di e programa di Norwin Concepcion Welo. Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, karchi telefòn i tambe bo bòti gas chikitu na Pòmp Stashon Rincon. I, por sierto ku ta e pòmpnan di mas moderno ku nos tin awor aki na Boneiru. Despues ku pòmp sera, bo por sigui tèn di bo trankil ku bo karchi. Bo karchi di un di bankonan na Boneiru aki. I tambe nos tin tambe di fábrika di blòki Balentina. Bo mesa, bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, kabesia pa pilar, balustrada i tambe banki beton, mesa i beton, tantu baki pa mata i tambe figuranan pa drecha bo hardin manera flamingo, buriku. Tur eseinan nan tin pa bo den figuranan ku bo por pone i bo mes ta fèrf nan tambe e koló ku bo ke. Tur esaki nos hende nan di Fabrica di Bloki Balentina. Ya. Nan telefon ta shete no shete 89 dies. Punta Blanco Chicken Farm, pe una mas tierno, mas dushi di mundu, te una ku bo ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas lugar asi esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Autocity BV, Autocity ku nan Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Kuater marka di outo ku bon por hera, Honda, Chevrolet, Suzuki i Isuzu. Modelnan 2020 a kabi yega i e kompania ku ta bende outo na Boneiru ku e prome ku a haña modelnan 2020 ta Autocity ku nan model di pikòp Isuzu 2020. Pasi atmir'é! Un danki na Auto City tambe pa hasi hopi di muchanan di FKPD kontentu ora ku nan a sòru pa nan tabata bon uniformá, bon bistí na e aktividat ku mester a tuma lugá na Rincon pa lokual ta trata e kara di garoshi. Danki na FKPD i danki na Auto City tambe ku a hasi nan soño bira hopi realidat. Nos tin nada me brief? Sí, korekto. Nan tin e garoshi. Bonaire Builders BV tambe ta huntu ku nos. Bo mester sa e kasnan ku dak di beton, kasnan ku ora bo tende un kos ta bini den direkshon i nos aki nada no ta bula bai pasobra tur dak ta di beton. Enan ku ta traha kas ku dak di beton yama Bonaire Builders BV. Bo ta bai kaminda Nieuw Amsterdam, wak na bo man drechi. Bo ta mira kuantu kas enan ki ta traha pa Fundashon Kas Boneriano. Bonaire Builders BV di serka nos amigu Herbertje de Jong. Nan numero di telefòn ta 701 6358. Saludo pa enan di Bonaire Builders BV hasiendo un bon trabou. Kuitear pa tur heavy equipment, pegá ku Toon Van Store. Bo mester loader, bo mester bobcat, bo mester excavator, bo mester tambe di koba fundeshi, koba beerput, koba zinkput, yena fundeshi, tur eseinan. Kuiter, nan tin porta i bentana aluminium tambe masha bunita mes e ultimo modelnan ku a kabi sali. Kuiter, pegá pegá ku Tung Fong Store, bon por era. Tung Fong Store tambe si bo tin pensa ku bo ta bai ku vakansi awor ku tur hende a bin for vakansi, bo mester un kets, bo mester un blusa, bo mester un jeans, bo mester tambe un bon kartera, ku tur eseinan, perfume, tur esakinan na Tung Fong Store na Kaya Corona, serka Lisa bo mester ta. Nan telefòn ta shete uno shete 42 24. Flamingo Communication di Bert Bergman, Bo tin ku pensa di traha un stempel pa bo negoshi, bo tin hasi un propaganda di un aktividat ku bo tin, bo tin ku traha flyer, bo tin ku traha banner, bo post te den bo brievenbus tambe, di parti di nan tambe di Flamingo Communication. Ke men di yama nan. Bo tin pensa di traha visitekaart, karchi di ora bo ta representa un kompania, bo duna un hende, tur esei nan ta hasi na Flamingo Communication. Nos Estrella tambe ta ofresé bo tambe e posibilidat pa kumpra numbernan o ofisinanan rònt Boneiru. Tin ofisina di number Nos Estrella. Un di esunnan ku mi ta gusta mas esun pegá ku Nadia Sterk ei. Masha hopi hende mes ta kumpra number di nan serka Elia. I bo ta mira ku unda e kantornan ku ta bon bishitá. Ya, aparte di otronan tambe ku ta bon bishitá. Pero òl be òl, nos strea tambe bo por kumpra 25 dòler di un kuater sifra riba un punto di benta na ofisina number Nos Strea. Ruth i Ingrid ta warda awe tur nan empleadonan pa bin kuma number serka nan por bo suerte awe. Tantu wegi number Kòrsou komo di Boneiru nan ta bende. I tambe Flamingo Party Rental pa stoel, mesa, paña mesa, tent, chafing dish, tayo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rentals mas ku klaro pendiente pa kosnan nobo ku ta bai yega den e luna binidero ku ta oktober. Flamingo Party Rentals. Magazine Rey ku ta tin tremendo marshe. Un siman i mei patras, ta tin tremendo marshe na Magazine Rey. Bo mester sa No Gilea e yama, Marshe No Gilea. Bo ta haña bo ku ambiente total, e kultura ta keda bibu, ya, i si bo tin hende ta bin di bishita Boneiru ku bo ke hiba nan pa bai wak kosnan di antes, Magazine Rey tin masha hopi kos mes pa nan por mira na Magazine di Rey. Caribbean Laundry Services tambe ta huntu ku nos. Bo mester sa Caribbean Laundry, bo por paña nan bon labá, bon di pers, Caribbean Laundry. Bo por hasi dos choice. Bo por bai full service, bo ta hiba e paña nan, nan mes ta laba nan, nan mes ta hinka nan den plastic ku tur e kosnan i bachi loke sea, bo ta hiba Caribbean Laundry full service, nan ta hasi e pa bo. Awor mester bo mes ta laba bo pañanan, bo ta sigui pasa Caribbean Laundry sigui bai, bo ta haña e self service. Bo mes Ta laba bo pañanan, bo mes ta laga nan seka ku tur eseinan. Fabuloso! Di partinan di Caribbean Laundry Services, bo pañanan limpi labá dor di e mashinnan sofistiká ku nan ta ofresé bo na Caribbean Laundry. I tambe por último, kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, flamingo, no flamingo no djes pensa, pouwis, ku tur eseinan nos hende di kria bon tin kuminda pa nan. Tin un sekura enorme awor aki i nos ta tenta un luna hopi kalor, i mende bo tin un sòru pa bo besnan tin kuminda i awa tambe, no lubida bo besnan mester di awa fresku tur dia si por. Shownan. Falta dos minuut pa ta un or den su mino 24.7. Nochi Willem, segun mi si no por ta sone lo ta na caminda cu su trai noticia. Awe su invitado ta meneer Frans Boy. Y nos ta despedi di bo, deseando un feliz tarde, cuida curpa y semper bay laga radio camin ke ta na 94.7 Bos di Bonaire. Di parti di ami cu Planta Lenny, desea un feliz tarde. Bos di Boneiru, radio, radio, radio! Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi.